ma tye ka bino. An akwongo cone, ka dong akuro cone pa omera madit, ladit Patrick Okello Muti, ci wabedo awac pi jo ma ceng ca gucito kuca, gin owinyo lokwa ki kunnu. Ento wun mukene pe dano weng ocito awac, oweko wanongo ni wan wubimiyi pwoc kit ma ladit Otim Honourable owaco kwede. Dong alego ni iyab iti maber wek gin ma okelowa, wot ma wacako, ocakke maber otum bene maber. Nongo watye ka timo gin ma tye kakare. Electoral Commissioner kombeddi-ni dong omoko nino ma omyero kicak ki campaign. Wan weng watye ki program. Dong program ma mega pe program me pat ki pa man. Ka ma en bibedo iye en aye ka ma an abibedo iye. Ceng ca onongo gwenye manok ento kombeddi ma aloko-ni kitye ka tic iye, kitye ka cobone woko weng maber. Campaign agents ma megwa bene pe tye dul mo mapat. En campaign agents pa ladit Patrick en aye bene mega. Dong alego ni tim mi eni-ni wuti maber pien aneno i wangwu tim ma loyo tuku ento pe tim ma cito ka lwoko jo okene. Wun luloyo kikome. Loyo kwir pe obed bot agents keken. Wun lutwa ma lubol kwir en aye wun kom but kikome ma wun aye wukwero loc ma loyo wa agents woko. Amito pwoyowu matek ka ma wutye iye ducu. Apwoyowu adada. An abino botwu i kwir mukato. Kwir obolle ki bota mar ma onyutta oromo ira kato kwir. Ento declaration keken en aye nyuto ni in ikato. Kwir ki mar ma wun wubolo ki ladit Patrick oromo kato kwir pa ladit Okello Patrick opong wiye woko ento declaration pe ocito ka cinge. E enoni aye gin ma tye ka kelowa i wange botwu ni wagwoko kwir enoni nining? Amito dong jingo cwinywu ni lok me kwo kwir i wangi mo ma obitimme i kom wan aryo-ni pe ni weng onge ni otye aluko kor jo ma luloyo. Dong telo acel acel tye ki rwomme, telo acel acel tye ki wang acone. Kit ma naka nen ladit Patrick ladit Otim owaco kwede ni ladit MP biyengone ki malo. Ka oyengo oo ki malo bino bot obol. Kit an nia obol-li, an dong abolo bot lwak kun wok ki bot otim pi lwak me paco. Level-li eni weng omyero inge gero pa nga ma romo ka kenyo. An pe abino apwone apwoya i tela ma abino i Gulu District onongo dong atye ka tela macalo kancila me district me Gulu kun acung pi lwak me Laroo. Ka in icito ingiyo kora, lam mo ma kiyubo manyen i Laroo i wange pe oli weng lam kiyubo gik i karena pien onongo atiyo matek. An aye onongo atye won kom me yo ki neno lok me tic me district oweko area ma onongo aa iye obedo maber. I gudo district koko weng kadi in icit wa awac an ma abedo ka tic calo won kom me gudi en aromo ngo tito ne iniang maber. Pe tye nyig lam mo acel i gudo district wek yo man mukato cito kit gumio. Watye ka niang? Ka in io i taun me Awac ka ma kombeddi taun tye iye, watye ki gin ma gilwongo ni low cost ceiling onyo i leb Acholi iromo lwongone macek ni cet lam. Enoni pe lam. So lam mo pud peke i district wako lu. Ka ineno lok me yot kom bene, wa peke ki district hospital onyo ot yat madit me district me Gulu peke. Watye ki health center pur aye i Awaca. I cik pa gamente, district ka ocakke ni tap, omyero kiyub district hospital. Pe kilego alega, tye automatic. Mwaka abic tye ka tum, district hospital peke. Pe angeyo gidugo giloko botwu ni ngo. E eno ni wun aye wunen. En oweko aneno ni kero pa dano mito anena i kare me cung. Won kom abic en aye implementing government program weng. Gamente mo pe kwero tic ki won kom ma dong kiyero oko. Ka dong iyero dong otum woko gamente tiyo ki. enoni. En aye oweko lutela mukato angec mapat ki ocora wegi gum abic weng onongo tye i opposition ento telagi onongo kor ticce nen. Man i kwir mukato-ni wawaco dong ni from lagwok tangi wa malo yelo otimme i kulu. Lok man ea tye i ot tyeni dong i wange to pito ki campaign tek pien tic ongayogio. Gin mutimme marac loyo en aye gin ma abiwacciwu-ni. Gin mutimme marac en aye lupur ma gitye ki ngec me puro liweng gutingo kweri me dyang kiketo i ngut dyel. Dyel tye ka deny adenya pe romo ywayo kweri tutwalle i lok me wot kom abic wa en pire weng gitye ka deny adenya nyo. Kweri dyang ka gicweyo i ngut dyel ci dyel nongo gero ki kwene. Pingo ipore rwom ma megi kubbe cung mere ata ni cur kelo kome? Wan jami ma waloko ni ka owe wacane wer wacano pe weng. Waniang abe? Dong tera myero obed calo nyo. Tera myero okubbe ki piny ka ocit malo, okubbe ki malo odug piny. Gin oneko kulu loyo en lutela ma giyerogi weng, kun onongo gitye i pata acel-li, pe giwinye. Bedo kit ma wan obedo waten atena wan ki omera madit eni, lutela-ni pe winye, koro ma dako, koro ma laco, koro ma won kom ma pe rom pe cal ki komme-ni, weng kit acel. Alego ni pe wuwek omera madit olweny lweny pa omin. Ka ada in imaro Okello Patrick onguti, ci iyero won kom abic ma obikubo tic ki Okello ngut ento pe ma obicito ka telle gunguti. Lweny pa omin rac dok tek bene. Wun mege ma wubedo piny kany, nying pe kicako ata. Wungeyo pingo kicako nying dano ni Boomit? Pe kicako ni Mita nying. Pien lweny ken labongo omero mo ma tero kwot kwidi tek mukato kare. Twon co tingo dong kabaka kuro nguu ma bino adonyo i paco. Twon co lwenyo boo min lawi awobe, alwenyo ki lutuwa, kun akanyo lok lobo ki kora ba. Twon co lwenyo boo min lawi awobe ya. An atye ki gen ni omera pe dong obilwenyo kene pien wan obitero kwot me neno ni kulu myero ocit anyim. Dong amito awac eni maleng ni i tela ma mega wan ki Patrick wan pe watye ka bino ka telo DP. DP obedo party. Kombeddi ma wan obino ni wan wabino ka telo lwak me Gulu labongo apokapoka mo keken. Dong pe iyel ngati mo ma tye ka ruko cati yelo onyo tye i NRM pien pe ingeyo me i cwinye gwok en aye obekwo obolo gweto kwir gunguti ki obol. Jo ma mito telo party dong kiketo gitye i structure pa party. Jo ma mito telo lwak eni wan do en. En aye lokke weng eno. NRM, DP, teke in lagulu omyera kiteri ngo marom, kiteri maber. Ojowa, ka waneno lok apwonye i gulu, ci ipenye ni anyim pa litinowa tye kwene? Mwaka alip aryo ki apar ki pyeraryo wiye adek pyeraryo wiye angwen, results nyuto ni PLE i district koko oloo bus rate obedo 25 keken. Wel gang kwan nongo dwong loyo wel bus rate ci nongo pwonye tye. Mitte tic matek adada kany wek lok obol lawer ni eni obol ma latele ni itye lok kedi. Obinywero wii nono. Zelensky me Ukraine ma kombeddi tye i tela. Actually, jo me Russia gungalo ni nino adek nongo Zelensky dong peke pien Zelensky obedo bedo mere kome tyen. Ento kome tyen mukwano ma tye ki ngec wa i cawa ni wun dong wuwinyo ni lobo Ukraine dong giloyo. Nyego ki dano ma tye ki mic pa Rubanga mapol i kome tek. An ka karatac kwan keken, pe dok leb murona gigonyo ki leb muru calo pa ngat moni ceng ca i nyim president. Dong itye kor ngat atye loko leb muru, itye gonyo. woko kany. Cabo nyingwa calo pe waa gudo. Amito waco ni government program pe gituk kwede, wan wangeyo ni watye opposition ento pe waromo waco ni PDM bene dong rac, ngo bene dong rac. Omyero ibed dano ma neno ni program eni pa lwak eni gicwaki, eni pe rwatte imiyo tam macalo latela. Wan pe watye bino ka lweny ki government program, wan obino ka yubo tela. Eni ma wuneno ni ba, acok in lamal. Eni ni ka i bar odilo, ci dong wucak neno lutuku ma rwom ki lamal calo Messi gini. I tim ma Messi tye iye, ka Messi dong oloko ni giloko, ci dok oloko ki Maguire ci nongo wii tye. Reagan ogumo bino kany oilo rwom me tela wa ca, dano ool kede mere pi riine i tela. Ento onongo latuko makwar ma pe lare. Ento ma dong giloko Reagan dong bedo calo oloko Messi ki Maguire dong kelo dong i gol ki golo kuman kwe malo. Johnson. Wun pud wun ongeyo ka ibiloko Messi gini de kelo Neymar ki dong. Eh? Mapegi en onongo tye geno. So dano ma tye ka kwano PhD ma mege tye ka tyekone atyeka eni lewic mo ma mako gudo peke. Kwir bunguti kong ma peya oo i koma, kwir bunguti kong pe orem ka dong oremo en onongo neka oko weko pe dok teko. Kwir bunguti myero pe dong kong ngo? Orem. Ojonne mito obedo ki Ki lok acoli i wiwu, wungeyo ka ma wan watye cito iye-ni. Ka atyeko lok, ngwen ka pe cwer i pye mo keken, tye jami ma romo aryo keken ma nongo otimme. Ka pe inen ngat mo otiyo ki yat pye oneko pye-ni en oryeko, ci i acoli wun wungeyo ni pye mo keken mucibo odonyo iye pe cwer, pyere to. Wugwokke ki yero lutela ma weko pye to, to yero pye guto. Ocito openyo ludito muteggi ni, Pye mutibo odonyo iye mono cwer? Ci odok odonyo mere i pye, pye oto atoya pok. Dok moo jibu pe iromo timo doko lalwinya, pe rube kudi. Wunong ngat obipitowu calo obol ma kong bolo i komi kunu. En oneni lok, ci lwod lok eoni. Amito agik lok ka gitimo gin ma abitimo-ni, pien wan ni Patrick wamoko tin ni lok kany pe dano bedo i kuc. Ka ingeyo ni pe ibibolo kwir ki okelo Patrick onguti, pe balli pien in nongo imoko tammi ineno ni quality me tela pe i en. Ento ka ibibolo kwir ki okelo Patrick onguti, pe iwek giburi ni pe iruk T-shirt-te, pe itim ngo, pi enoni lok bwora mutuc. Amito bene pe dok ibolle. Dano obedo i ngete calo jirani ni en wai timo exercise eni marom ociya malo. Pwony. Mit, mit. Pien lok eni dong mito in. Ento giwaco i gupu tel dong cakke ki kany. Ka ada ingeyo ni i nyim Rubanga mucweyo polo ki lobo, ki lwagi wok ma wan obiwoto pien area wa rom, icit wa i dog lapuda ka ca i dog nam, ikwany wa i dog nam apyeta, wa piny i oroko, ikwany wa i dog pa bor, ikwany wa i bar dege i doge ca, ikwany wa omoro. Ka wot wa bor, mogo dong ibiwinyo lok wa tin ni dong imoko tammi me bolo pii. Alego ni ka ingeyo ada i bal cwinyi ni in pi alokaloka me guru ibibolo kwir ki okelo Patrick onguti. Alego ni ka il cii malo, il mere cii malo, il cii malo, il cii wek cii ogak malo, wek cii ogak malo kenyo. Pien wa ilego oko be. Leko. Kwir pa onguti en aye kwir pa obol. Ayo. Wek alegi. Legi. Ket cii ogak malo. Rubanga makwo, nen litinoni ma i paco ka ma tin watye ka lok iye i kare alii kikome. Nengi ki mar ma gujolowa kwede, ci imed gum i cinggi ma gutingo malo kun gimoko tamgi me bolo kwir ki latinni okelo Patrick Onguti kacel ki an Obol Simple Man. Alegi ni ada obed i cwinygi. Ka ce cingi ki il cing kom kola, Rubanga, kec gum i cingi-o. Ka cingi ki ilo cing me ada, Rubanga. Lungwa wek Gulu onong tela maber ma tye cwalowa ka mupore. Alego man ducu i nying Wodi Yecu Kricito Rwotwa. Amen. En onongo ye ki woro madit akwang microphone okany ka gin mo ma myelle tye bikony mine wamyel. Eyo. Mo mere manok ci.